E Ruáingga koumor azadilla bóliyore añára tinnín gaa ókkol, torbiyot gaa ókkol kúlli, alhamdulillah, añárar tinnín gaar mazé, añárar tinnín fiilor mazé Allar toufik loiyóre, 20,000 loiyóre 25,000 foijjonto fuain loiyóre, alhamdulillah, tinnín fiilor mazé tinnín jari asé. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 27 tarik, 5 mac, 2025. Aijja aiyá házir óilam onorár muúntun kessú zoruriya information loiyóre. Hás gorí aijja onoráre diyán part loiyóre hotá hoiyúm. Ekkán part óibode Arkanor mazé zennán Ratidong town asé, Ratidong townor mazé añárar Ruáingga ókkol lak hañsá-hañsí refuji asé. Kulahali refuji asé dé 6 lak, héçe 1 lak hañsá-hañsí muthé Ruáingga asé, iín bicí duk fadde endilla kessú information onorár muúntu hoiyúm. Ar Arkan Ruáingga Salvation Armyr torfóttun añára Cék Burhán sáfe ekkán video lamai. Onorá fura Ruáingga zatiye fúinno dé saiyó dé óibo. Yíanor babode kessú hotá hoiyúm ar añár nizor bútottun kessú information diyúm onoráre aijja. Aññí acá goijjóm dé onorá fottí zone aijjar video gán fura foijjonto fúniba buli. Aññí age ARSAr babode kessú hotá hoi felaiyúm. Añárar Cék Burhán sáfe 15-16 minit fán ki hoiyé dé fura Ruáingga zatir muúntun. Bicí cúndor hotá hoiyé añárar Cék Burhán sáfe. Tinnán sairgán part loiyóre hotá hoiyé dé éçe onorár muúntun aññí ekkán part fúnaiyéri añár nize kessú hotá hoiyúm dé. Age onorá lastor part tánor mazé añárar Cék Burhán sáfe fura Ruáingga zatire ki hoiyé ar añárar Arkan Ruáingga Salvation Armyr power hoddúr óiye dé híano onorá buzí faribá. Hás gorí aijja fura Ruáingga zatire añár kessú hotá hoiyúm dé héçe onorá fúni faribá, agottún yían fúni felo. Yar baade aññí akérottí fura Ruáingga koumoré onoráre aññí hotá yíanor dawot dir. Onorá nizor górbari, nizor aramiyotoré onorá kurbani diyoré, zibá Allah subhánahu wa taala mouka gorí diyé, mouka ibár mazé onorá beggúlun ittihad, ittifak ar mozbut óiyoré Ruáingga koumor azadi loibálla bóliyoré onorá Arkanor zominor mazé gólai goi. Arkanor zominor mazé onorá aiyó goi. Alhamdulillah, añára Arkan Ruáingga Salvation Army, e Ruáingga koumor azadilla bóliyoré añára tinnín gaa ókkol, torbiyot gaa ókkol kúlli. Alhamdulillah, añárar tinnín gaar mazé, añárar tinnín fiilor mazé Allar toufik loiyóre, 20,000 loiyóre 25,000 foijjonto fuain loiyóre, alhamdulillah, tinnín fiilor mazé tinnín jari asé. Ar hás goríyoré zedún kemor mazé Ruáingga juan ókkol asó, ar uiththá fuain ókkol asó, aññí onorálla yóre mukátib. Aññí onoráre kíti noó dawot dir. Onorá zibá mouka faiyó, kemor mazé boói tákiyoré, mouka ibáre borbad nogoríyoré, Ruáingga koumor azadilla bóliyoré, añárar tinnín fiilor mazé aiyóre tuáñra mozbutir sáte tinnín hásil goró goi. Ar fura Ruáingga koum, hotá yíano monot rakíba. Mouka hoóde ibá barbar noó, hámica mouka ek dhoilla no táke. Allah subhánahu wa taala añáráre mouka añárár hátor mazé aníyoré diyé. Etolla añára mouka ibáre gonimot buzí, añára mouka ibáre kodor gorí. Ar onorá yíano monot rakíba, azadi hoóde yían, koumor azadi hoóde yían, duniyar honó koume mehénnot edde kurbani sára faiyé dé nái. Zendilla faiyé dé nái, héndilla honó koume areggúa koumoré firir sáte azadi loi diyé dé yó nái. Etolla mor báiyain ókkol, añára mouka ibá faiyí, añára mouka ibáre kodor gorí, azadir mouka, tomkinor mouka, fotár mouka, añára ibáre kodor gorí. Yar baade añár zedún Ruáingga mabaf ókkol asó, zettór mazé nizor hók nizottú mariyoré luwa foré, onorá nizor fuaindóre E Arkanor zominor mazé Allar dinoré bulon goríbolla, Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla onorá kurbani di félo. Onorá Arkanor mazé de feçó. Yárbaade zedún niki bou fuain asé, tuáñrattún becá-becí sobor gorá foribó. Añár fua giyé goi, añár zamai giyé goi, en hoiyóre tuáñrattú besobor no ówa foribó, sobor gorá foribó. Incáalla, añár hotá onorá buzí faijjó buli acá gorír. Aññí eddúr loiyóre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar Cék Burhán sáfor, añárar ARSAr Commander in Chief Cék Burhán sáfe ki cúndor hotá, ki cúndor dawot fura Ruáingar hañsé foóñsaiye dé. Añára onorá fottí ezzonor hañsé, ó mor Ruáinga zati ókkol, ehón onorá ki buzí failla? Aziya onoráre aññí fura bídibi no dahái, onorá social mediar maiddóme óite fare guñça fúinno dé óibo, hénka no dahái dé, aññí lastor part án onorár muúntun fúnailam dé. Kessú kessú báiyaindór súalor juaf ói zagói fán, ar añáttu yó kessú hotá neeli aiyé fán, hénka gorí onorár muúntun e 3 minit hotá iínoré fúnailam dé. Foóila cúrur mazé aññí kessú báiyaindór súalor juaf diyum dé. Añáre kessú báiyainde súal gorí barbar aziya boóut din ódde aiyédde, añárar ARSAr Commander in Chief Háfez Ataullah sáfore gereftar gorí félaiyé. Ehón ki ARSA báñgi zaiboi, náki báñgi giyói, náki manúic homi giyói, tarár manúic hoddúr foijjonto asé, tarár pawar hoddúr foijjonto asé, hénkoi kessú báiyainde añáttun súal gorí aiyé. Yiánor juaf sáf sáf Cék Burhán sáfor hotágan fúnile fai zaibagói. Baade yó aññí juaf oddúr gorí diyum onoráre, añárar Cék Burhán sáfe hoiyé dé, Arkanor mazé tará endilla lará thinnín dibolla gá ókkol toiyar goijjé, yáni math ókkol toiyar goijjé, iínor mazé ehóno asé 20,000ttún 25,000 foijjonto fuain thinnín dedde asé. Tóile yala añára onorá ze báiyaindúne súal dilor mazé foida ó, añárar ARSArttu manúic hodún asé hoódde hotá híyan zetúnor mazé súal dilor mazé aiyé, onorá buzí faribá dé, taráttu zodi ke thinninor mathor mazé 25,000 fuain tákedde óile thinnín diya hodún tákibo? Yián onorá kiyas gorí faro. Zendilla uggúa manúcor góror mazé zodi ke 10 lak thiañ zoma tákedde hénkoilé híntu 3 lak thiañ loiyóre códori gorí fare dé. Aró 7 lak thiañ górot zoma táka foré. Ek dhoilla báfe añárattú zodi ke 20-40,000 manúic zodi ke héndilla toiyari goijjá no tákedde óile, 25,000 manúic thinnín hondilla gorí diyum? 25,000 manúic cín ekkada mathor mazé tíagará zodi ke thinnín dedde óile, híyanor soñidaró laibo 10,000 manúic. Buzó de, añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyttún manúic hodún asé dé híyan talac gorá foredde hénkoilé, súal dilor mazé anódde hénkoilé, añárar Cék Burhán sáfor mukór zubanottún e hotá yián fúnile onorá buzí félai faribá. Ehón aiyí Bangladecór muhajor kemottún añára social media mazé zetará matir, añára de asé Bangladecór kemor mazé zeénne añárar juan báiyain ókkol asé, iínoré barbar, barbar hoói de, onorá Arkanor mazé zo toiyar ói zorgói, kiyólla no kiyá zor, éndilla boóut hoói de asé. Kintu añára fúl zani de, Bangladecór muhajor kemottún héndilla añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr hañsé din bodin, din bodin manúic ókkol faradde añára nize baze zani. Tobó ki hoói? Ó báiyain, toiyar ói zogói, toiyar ói zogói. Kiyólla hotá yián hoói de hobar né? Añára fottí ekzonor ek dhoilla be hók asé dé, Arkanot zai larái goríbolla, hátiyar dóribolla. Ar zodi ke añárattún Arkanor bútore héndilla hátiyar dóiya, yátoba training dóiya, yátoba zaga toiyari no táke bóli, añára onoráre dawot donnán añára nizor córom óito. Añára onoráre barbar, barbar dawot kiyólla di farir héen goilé, sóiyala Cék Burhán sábe yó ki hoiyé? Onorá fura Ruáingaré dawot der, aiyó, ettefakor sáte aiyó, añárar moidanor mazé aiyó, larái gorógai. Ze tará nizor azazire tuwór, ze tará nizor maa bóinaindór bodola lobolla soór, aiyó Arkanot gólou ai. Marogái, mili zuli marogói Mogóre. Dec luwa foillé moraiyó fore, maraiyó fore. Ki cúndor hotá re báiyain, ki cúndor lage. Tóile aziyattún añára kessú din agettú lóti añárattún ehón ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief héen hoilé añárattún Cék Burhán sáb héen hoó forer. Kintu Cék Burhán sábor mukóttun e 15 minitha bidiyó yiánor mazé 100 baror uore muthé añárar Cék Ataulla sábor nam dóijje. Añárattún ehónor mazé ki hoó foredde, ki báfa foredde, ki gorá foredde, ehón yíanor uore aiyí. Kissú kissú murubbi ókkole añára fura Ruáingga zatire ekkán aros gorér. Ki aros gorér héen hoilé, añárattú de asé ehón añára zennúa matá accíl, ARSAr Commander Chief Háfez Ataulla sáb, Abu Ammar Jununi sáb, Bangladecór mazé ehón gereftar, bon. Añára fura Ruáingga zatiye súal gorí saiyí Bangladecór hókumotóre Abu Ammar sábore eri dibolla. Kessú nóoiyo, honó ham nóoiyo, kessú gorá bái nofarí. Tóile añárattú ya ki gorá foribó? Allar hañsé dua gorá foribó. Allaye fare, ar duniya yiánor mazé honó kiyé nofaribó. Ar kissú kissú murubbi ókkole añáráre hoódde, Malaysiar mazé zetará Ruáingga ókkol asó, ar Saudi Arobor mazé zetará Ruáingga ókkol asó, Indonesia, Thailandor mazé, éilla zaga bozaga ze decór mazé ze asó, kissú kissú manúic dol óiyoré Abu Ammar sábolla abas tuló. Yiánor mazé aññí murubbi sáb híbare honó etek gorí híyok gorgán hotá fédara héen hoiyóre hoitó zaidde noó. Aññí hoitó lagiyúm de, ehón decór baár kule, Arkanor baár kule zedún Ruáingga ókkol asé, iín beggún cáigoror mazé. Añára onorá fottí ezzone hoóide, Arkanor bútore ziín asé, iín bicí dukkót, héen, rait sóiyi. Kintu decór baár kule manúic ziín asé, iín cáigoror mazé, doriyar mazé. Añára zudi ke aijja 100 manúic honókkan zagar mazé dol óiyoré héndilla Abu Ammar sábolla dhoóñr dhoóñr fotó sabaiyóre héndilla abas tulídde óile, hétunor mazé añára nizoré nize basai nofaríbar surot óizaibói. Hás gorí aññí Malaysiar edde Saudi Arob diyán decór hálot zani hísafe hoóidde. Ehón Saudi Arobor mazé tók de ek zagattú ek zagat zar hotá. Ham gorí edde duwa bát kái nofaré Saudi Arobor mazé zendilla añárar báiyain ókkol asé ítara. Tóile zaga hínor mazé zudi ke endilla ARSA lla hoi abas tulédde óile kiyá, beggúnoré ekku fúañti ek rosí bañdí ekku fúañti gólai félaibo ziyólor mazé. Yián ekkán kanune nolode ham de hétalla. Tóile yián no, zaga bozaga héndilla Malaysiar mazé ek dhoilla sem. Nizeré nize sóli nofaredde, éçe zudi ke héndilla ARSA lla abas tuillé héen hoilé, Abu Ammar lla abas tuillé héen hoilé, nizor uore ekkán zulum aái zaibói. Yián ekkán nogorón nan behétor óibo, añár ekkán gura maincór báfa mozin. Añára ekkán gorí faijjúm. Rannicír mazé fuáñitta uçí tahajjud nomaz fori Allar hañsé foriyad gorí faijjúm, Allar hañsé dua sai faijjúm. Ó Allah, tuñí añárar Abu Ammar sábore toratorittú toratori hálas gorí do, behusur hálas gorí do. Añárar hañsé añárattú bicí dorhar, añárattún Abu Ammaror bicí dorhar. Abu Ammare Arkanor mazé zennín freedom fighter bana di giyé goi, zennín nezam ókkol tará toiyar gorí di giyé goi, e nezamor uore kiyamot aiyé foijjonto añárar Arkan azad ói baade yó táibo de héndilla nezam Arkanor mazé ehón toiyar asé. Kintu añárattú manúic íbar bicí dorhar. Aziya zodi ke manúic íba tákito bóli, thaim yián 2 mac, 2.5 macor bútore hondilla óito de yián onora báfi saiyóne, báfi faronne. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onora fottí ekzonor hók, fottí ekzone dua goró. Añárar Abu Ammar sáfolla, añárar Abu Ammar sáf zeén néki toratorittú toratori behosúr halas fa. Incáalla, Abu Ammar sáf no tákonor baade yó mozbut báfe añárar freedom fighter ókkole ham gorí zar. Onorá fottí ekzone añárar freedom fighter ókkolla dua goríba buli aññí acá gorír. Acá gorír de onorá ze zeddúr buz saiyó, héddúr buz faiyó buli aññí acá gorír. Ehón aiyí aññí Arkanor hálotor babote baiththá gorí hotá hoiyíre aññí bidi bidi fúrai diyúm. Arkanor mazé zennán Ratidong town asé, Ratidong town ekkán kúla hala mikkáma zaga. Onorá hás gorí Ruáingga zati bicí se zano. Yiánor mazé foóila cúrur lóti zeéñtte 2012 baade lóti maramari larái solér, yiánottu 2016-17 aái baade yó zettór mazé bicí manúic refuzi ói giyé goi, bicí manúic besáhara ói giyé goi, Bormar hókumotor torfóttun, militarir torfóttun hodún bicí gorí hodún kemp bañdíl. Kemp híinor mazé ze honó zati, Borma zati, Mog zati, Samma zati, Ruáingga zati, ze honó zati ókkol tará kempor mazé gola felail, 6 lak foijjonto Ruáingga Butidongor mazé refuzi hísab asé. Eçé Ruáingga háliga 80 házarottú 90 házar foijjonto asé. Yala yióntun 2 mac lóti, aré 3 mac lóti ói zar goddé, e Ruáinggare alada sira gorí gorí tará racon ókkol no der. Yar age age Sammore zendilla, Mogore zendilla, Ruáinggare ek dhoilla hísab tará racon ókkol dil. Tóile ehón Ruáinggare racon diya bon gorí felaiyé, ze zagar mazé ekzonor fisé 7 ser gorí soil dito, hé zagar mazé soil dedde 2.5 ser, 3 ser. Argín Mog bagiye hái felir. Ziín dase tará racon ókkol de lami aiyé, racon iín dase Mogor andare, Mog bagir andare borat gorí dito. Ehónor mazé Mog bagiye Mogore barái dedde der baade yó Ruáinggattú homai feler, Ruáinggar gín loi tará hái feler. Eén óile ze tará iínor uore taakid gorór, koumor uore báfa sinta gorór, onorá yiánor mazé ekkána gorí nozor di, ze Ruáinggagun Ratidong townor mazé duk far hána loi, iínor uzu nozor diyóre onorá racon honó Moge dedde no, racon honó Bormar hókumote dedde no, iín ódode WFP torfóttun aiyédde endilla uggúa racon, iín oddón Mog bagi ókkole Ruáinggar hañsé zaite no der. Aññí acá gorí de fura Ruáinggar hañsé zetará elómdar báiyain ókkol asó, onorá Ratidongor mazé Ruáingga ókkol asé de iínor uzu nozor diyóre, tará ódode furusaf, tarár hók bafe, tarár racon faiyóre, tará cúde bafe soli fare de hé rasta íba gorí diba buli añára acá gorír. Aziya añár hotáre eddúr ma fúrai diyum, hás gorí mor Ruáingga murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor biri biri hámic kom só ar fúno, onoráre dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.